quoi ça? T'es en train de bugger? En 2023 et là t'es en train de bugger. Je change de chaîne. Alors, de retour. De retour avec l'équipe du soir, nous sommes bon. De retour avec l'équipe du soir avec cette victoire de l'OM face à Rennes en Ligue 1. L'OM à 55 points et le PSG 63. Pour que l'OM se mette à rêver de la Ligue des Champions, vous pensez que la deuxième place pour la Ligue des Champions, vous pensez quoi? Pas que ça pourrait être une bonne chose et que ça pourrait être bien pour la suite du championnat. Ouais. Après cette défaite à Annecy et cette défaite 3-0 contre le Paris Saint-Germain, doublé de Kylian Mbappé et un but de Messi, voilà. Là, l'OM s'est bien rattrapé hier. Hier face avec Igor Tudor. Donc voilà quoi. Donc, ah, oui. C'est la fin de. On va se retrouver après cette page de pub à l'équipe du soir.